egameni leKristu Jesu. Siyabonga Baba yethu. Siyabonga umkhona. Siyabonga abababe. Bonga dwala lemadwala. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Sibonga asigcine moya ngcwele. Uthethele ukubhala kangcono ngoba umusa wakho ume kuzibe phakathi. Baba siyabonga nebonga. Ngiyacela bazalwane ku uthatha lethuba noma nje sengishumayela ngesikhathi sekuphuma ngiselapha khona baNkulunkulu la kulendzawo bese ngiyivusela nanibathandeka ngegabateni nonke egameni lenkosi Jesu. Amen. Ngiyamthanda Jesu uyinkosi empilweni yami. Hallelujah. Ngibonga ke uNkulunkulu nami longiphe lona lelithuba egameni lika Jesu. Empeleni uphila sikuniketwa nguNkulunkulu noma ke impilo isime kuNkulunkulu. Praise God. Wahliseke kancane. Yes. Bengisathi ke impilo isime kuNkulunkulu. Hallelujah. Kunento lensha le hlanyelekako nje emoyeni wami kulamalanga egcina. Nisakhumbula yini bazalwane ukuthi la kulo lahambo lesikulo sisembini. Uma sisembini uyaliwa. Nakuliwa lekufanele ukuthi ukwende wena kufanele ulwele kungadzangali. Uthi lo hlabelako usekhona abantu labangayati lemfihlakalo yekukhuleka labakwendako atsangala kulendlela. Semalangeni ekugcina bazalwane la khona bantu bakhohliwe. La khona abantu bayatsangala bakhohlwe ukuthi lelihambo leli luyimbi. Cela ninginake bazalwane, nginake na.
bakhohlwe ukuthi loluhambo lolo luyini bazalwane, loyimbi na ukulembile na konke kuyendeka usese kulolu hambo. Ngiyabuka nje, ngiyabuka observant kakhulu, na observant kakhulu, ngiyadinaka kakhulu tinto. Esiko nanginaka kakhulu tinto, ngiyabuka nje ukuthi vele kanti basekhona abantu labangayadi lemfihlakalo. Ngiyabuka nje, ngiyabuka ungiphe ngiyabuka nje ukuthi kanti basekhona vele abantu labangayadi lemfihlakalo. Kulamalanga lawo kuvuka oshanda labaha, kuvuka indzaba ya gospel A yakhona sasingena ndzaba lenani lebantu nasishumayela. Kuvuka lamalanga lawo akukala lakhona noma bangaba babili sitawufika sishumayela ngathi lihola ligcwele, noma bangaba banengi solo umlayeta ushikho shana baya batawuqhubeka bengathi bagcwele egameni likaJesu. Ake kulolu khumbuza abazalwane, la kulela hambo leli siseluhambeni lakhona bayazakala endleleni, siseluhambeni lakhona labanye bayayikhohlwa indlela, lakhona labanye sebayikhalile lendlela bayajika, labanye bayayikhomba lendlela bese bayajika bayayiflathela. Haleluya. Wewanda umhlabela uthi wena ukhomba indlela uphenza ujike. Sisemalangeni lakhona bazalwane siyafika isikhathi sekuzangala, sisemalangeni lakhona siyafika isikhathi sekuphelelwa ngemandla, but khona lapho solo umkhuleko uyasifukula. Khona lapho umkhuleko solo usenda njani, khona lapho umkhuleko usenda njani, uyasifukula. Haleluya. Ikhona phela bazalwane lento le mina sengidonitshela mina nginanifihlela. Ikhona lento le ukuthi uve lokuthi uyabona emandla asangiphelele, and sengide futhi neplan ngoba nawaphele emandla nebazalwane awalususe emandla alivese futhi emandla awasuka awalususe leli chorus yaqhubeka nje ligijima but libe empty. Fanana nemuntu lodekela itafula wase ubeka igarden fork kwekuthi adle ngayo. Akasengilonibuda nje bazalwane, lawushumayela mbambamba, lawushumayela mbambamba, nalo ngisanibuza ubona kokotwana kanjani bogogo kodwa la ngekhathi engozwe. Asasibuye. Niyakhumbula yini bazalwane base God's Kingdom Praise? Ningibheke. Niyakhumbula yini ukuthi kunendo lokuthiwa kufa? Bobani ema birthdays abo la nga February. Ma wave. Nabi birthday yakho nje nga February wave. Oyakho wethu nga February. Bobani lebe inga January birthday yakho. Niyakho benga January. Bona yaba benza benga January. Banga March. Wethu mkhulu nga March. Asengilonibuda nakho bazalwane. Yini lekwenda ube excited nakuthiwa ukuthi ibirthday yakho? Yini lekujabulisako? Babenzelisa njengeyakho ibirthday bekahlabela ikhozi.
Yini ke babenzini sale bekujabulisile ukuthi ilanga lakho lokutala? Yini ake? Bonke sewuphilile. Sozofika kulelo suku lo. Uhlangana nomnye umnyaka. Asenginonikhumbula nako. Asenginonikhumbula nako. Kahle kahle ema birthdays kufanele ngabe awa celebrate. Because your birthday nakthi plus ngale kuthi minus. Shothi in other words wena ucelebrate ukuthi usonzele emalanga akhe kufa. Manini phela fuleka nemehlo. Nawuthi plus kuthiwa ngale minus. Angithi ngithini iBhayibheli emalanga emuntu anquniwa. Nemikhawulo langeke azayeke nayo yabekwa. Lokho usho ukuthi number 2 kuhamba kakhulu uphiwa kungakujabulisi. Because the more you travel kuncipha letindzawo lekufanele uhambe. Nanga kuwabekelwa make mamba kuphila 100 years. Now fika 45 u celebrate ashothi ngale kuyancipha. Benzathi ke bazalwane kusenemalanga la tawufika emalanga ekufa. Kunelanga nje babenzinisa la sawuhamba khona. Siye kanzinisa kubekwe lithendele elikhulu. Bakhulume siswati lesisilu. Bathi babenzinisa ushonile. Sifike sishumele kanje sifike sihambe. Sikukhumbule abe kavamisa kufika late nje lo baba hlala phemu. Sikukhumbule eminyaka yokuqala, sikukhumbule mhlawumbe eminyaka yesibili. Kulo wesithathu sikhohliwe ngawo. Noma ke maviki nje. Bese awu inkosi iphila, inkosi ithathile. Sikhohlwe ngawo. But then nasibuya kokufaka emangqwabeni luhambo lwakho mbamba. Lobo solo ulungiselela bona usasela luyaqala nasikubeka nje sithi umhlabathi emhlabathini elithulile yaqala ke ijeni yakho impilo yakho lobo ilungiselela usesela emhlabeni. Sisula tinye bafike lapha nasibuye emathuneni basithelele manje ukuthi asigeze tandla sihambe sithathe kudla sithathe ama take away nakusho. Lapho ke wena uyasala wedwa lapha emadlizeni emathuneni. Na usala yakala impilo yakho kuba day 1. Ngoba umuntu nakafa lo moya wakhe usiyaziyanza wonye azangene phansi. Naso ungenile phansi ubonile ukuthi ngaze ngafa ngoba uyatibona na ufile. Umphefumulo na ungaphuma lokungila pulpit nje. Ngingawa mina ngimela celeni. Ngitibuke ngithi hawu. Ngathi ngife mbamba kwendekani? Ngiziyaziye. Nababuya nje umhlabathi emhlabathini. Luthule yaqala inkathazo. Yaqala lihambo lwakho mbamba. Niyakhumbula yini ukuthi usenekufa? La khona kuphela ngenyama yakho. Bese iyaqala ke lempilo lenyalo nje ngawo mhlawumbe labanye bathi semawashini bayowasha labanye ngababhizi mhlawumbe abukele ama TV bathi udzele lobo ngakwenda kumakhata ngakuye ematiya wenwe lokana uyabona bathi wena uthethe isikhathi sakho wedala ulungisela impilo leta uqala emva kwekufa. Now my question is, now salungiselela lokufa, now salungiselela lempilo yekwendlula kulomhlaba, lini lithemba lakho? Ngoba bazalo noma uyatsanza noma utsanze utawukufa.
noma unemali noma uthi imali utawukwenda njani utawukufa sifika silenzele sikhiphe ne sound system sishumayele kuphenduke abantu emngcwabeni wakho but wena ke libandla kokothwala likhohlwe na likhohlwe ethi emalanga ekuphila kwemuntu abayimfihlo ngisho naSathane akade ukuthi wena uhamba nini kulomhlaba but umuntu lo wadinga ukuthi wena uhamba nini kulona wakudala wena lokushothi bazalwane nawuphila lamhlabeni la ungaphili ngakuphilele kuplease abantu ungaphili uphilele kujabulisa abantu lana phila utilungiselela impilo yakho letaba. That is why nyalo sekude nyalo ngangivimba ukuthi ngishumayele noma ngayini sekude lungiselela lempilo letako ukuthi nakufika kufa ukukhanza ungenavalo nakufika kufa ukukhanza ungenankinga nakufika kufa kufike kukhanza well prepared. Now shala umhlaba kukhamba ngetingelosi timthathu hamba uthi sala mhlaba nekuhlupheka kwakho sala mhlaba netinsizi takho sala mhlaba netistress takho sala mhlaba nekushayeka kwakho uhambe uyophila kahle uhambe uyophila impilo lengcono uhambe sekude kukhala sekude tinyembeti sekude buhlungu sekude kugula uhlatshelelwa kuhlatshelelwa hosana kuhlatshelelwa bayethe kuyahlatshelelwa kumnanzi sekude nekushusha langa sekude nekukhathazeka sekude tinsisi sekude tistresi sekude buhlungu kuyobe konke sekususiwe sesiphila phakathi naphakathi. Lempilo lengcono uyilungisela usengala ngathi ngiyabona mina yathi mina ngathi ngiyabona sekuthiwa sebentile sihle nalesethembekile kuthiwa ngene kuphumlene wanguna phakathi sekude buhlungu ngiyacabanga nje lempilo lamhla nawubuka uthi nabanye nabaphuma nje la iyaqala inkathazo kodwa ngiyodlala iyaqala inkathazo kodwa ngidawubhadala ngani iyaqala inkathazo kodwa mina but nasesifikile bazalwane nashana maya khabaya siyawufika lapha sekude kukhathatheka ha kodwa bazalwane sekude tinyembeti sekude lusizi kabanga lempilo lengcono sekude ngifone buhlungu namhla insuku zovuyo siphelile emhlabeni abantu boxolo baphela ubona ngosisi baphela Tawufika sikhathi la khona siyobe sesihlabe kuleti ngoma lesobe singasahlabeli batanamhla bahlabela noma ngagqoka emanikiniki kodwa ikhona ingubo lomhlophe ngale kuyobe sengagqoka amanikiniki ngale kuyobe sekude kukhathatheka ngale kuyobe sekude yebazalwane kuyoba mnanzi sesihleli nenkosi sesiyibuke emanqebe esandleni ndonikhuthatha bazalwane kulwele ukuthi mhla ufika kufa mhla ufike emalanga kushuflathele lo mhlaba ngoba neba sasengonitshela imfihlo asengonitshela la uphila kusa ulubona lela lamhla la
ubokwadi ukuthi kunelilanga lelimayinasako nakuthi plus ukuthi minus nakuthi plus ukuthi minus kwathi plus ukuthi minus kwathi plus ukuthi minus onke malanga kuyaminuseka. Liyini ke lithemba lemuntu emhlabeni? Manini bazalwane, sitibonile thina timbida batinathile tangabasiti bantu. Sitibonile thina tiwasho bageza ngemani lampingi nalapha ephula. Baqhubeka bahlupheka abantu. Yibazalwane manini phela kanini njani? Awukababoni bekati inzengelo bafuna kusitakala bathi basala banjalo bantu. Ithi tabatinathile timbida nabanye batiwatha thina batiwasha thina etiwasho bathi kwasala kunjalo. Bawanatha nemaholi water baqhubeka boma batinatha tindayela baqhubeka boma ngoba tindo material things atimsika umuntu kutindo letiphathekako atimlungiselela umuntu impilo yakhe yelive lelidala. Sitelana nje sitolungiselela impilo yelive lelidala. Phela amen ngiyiva bona. Uyathi ukuthi nangingathiwa nje wena ungiflathela namhla lo mhlaba. Into yokuqala lo ayikhumbula noma. Into yokuqala lo ayibona na ushiya. Ndawukhumbula umfundisi sibeka afake iblazer lesikole. Naka ngikhumbula ukuthi ngidawukufa ngangeva. And kufa ungakuthathi kancane. Ubona umfundisi beka khuluma ngani? Ngisathi beka khuluma ngani? Wahlala nje phansi khona la epulpit. That day beka powerful ngendlela lengakavami nje la Sunday. Shumayela bazene bema ngetinyawo. Bathi basemanyawo bashada inkwela wahlala phansi. Bacabanga ukuthi uyademonstrate. Bacabanga ukuthi uyademonstrate kwaqale kwawimic. Bacabanga ukuthi uyademonstrate. Wawa kanje bathi hayibo. Nabathi nabamnaka sona baselebrate bathi amandla amalongweni kanti seyishayelwa mbi utawufika kufa bazalwane. Angathi futhi leni ngikhulume ngekufa bathi kufa kusetawufika kutawufikela bonke abantu ready or not. Because nakawufika kufa akuapply. Asifunze nelivesi. Sinye skhiya sekuba prepared and ube ready. Uvuma Jesu abe inkosi. So umvumile Jesu ayinkosi bese uyakulwela kufuna noma kusebentela kuphila impilo lengqondo. And number 2, noma namhla ungazonda umuntu noma ungahleba umuntu noma ungamenyana aqhamuka afune bathi kufana kufika kufikela bonke abantu. Kufikela bonke abantu. Lokho ukuthi yonke into lo yendako usisela emhlabeni useless. Ha. Asifunzeni ilivesi. Nasiphila ke lamhlabeni siphila siyatilungiselela ngoba kukabili wena tenkosi lokuthutana kungendeka kuhambe wena noma kubuye Jesu. Tingithuke letinto lesitigatsini
ngesikhathi thina kubuya Jesu laba prepared labaqine kukholwa baqina nasetikhatsini tebulukhulu lethe iBhayibheli kutawubonga emaqhawe aphiwe nemiqhele abesabusa njalo labayawuhamba ke ngalelo langa labayawe bagcina kukholwa bagcina ubudlelwane babo naNkulunkulu bumile aningiva labatawugcina kukholwa bagcina ubudlelwane babo naNkulunkulu benze njani bumile leta babhlungu kakhulu na inkosi boya kwekuthi labanene besitshele ukuthi bayahamba batawusana ngiko ngithi nawuphila nyalo ungasaphileli bantu ngoba nawufa utawufa wedwa futhi Jesu nakabuya utawuhamba wedwa Leyathi kubhlungwane kufa kwemlomusha afe angaqedzi ukuphila impilo yakhe ajabulise uNkulunkulu. Leyathi ukuthi kubhlungwane. Mina ngijatshuliswa into yinye. Nangathi wakhwala ofako la, angangibona ngigqoke night blazer lesikole. Tawufika kufa kufikele bonke abantu mina ke mina madoda tawufika kufa kufikele bonke abantu ngithi kungahamba wena noma kubuye Jesus manje inkinga yethu ke sikhohlwe na bantu kulamalanga lawa beva ngathi kufa labadzala bemva ngathi kufa labangakanani labadzala sibabone lethu lebantu labasha bafa bafisa kwetinja if intombazane bhikte bafana bafe bayihlaba ngemukhwa waphumela ngalo yafa zambe singcwaba qala inkathazo kunathuwe tinto letendekala ke emva kwekufa ngithe siyahamba siwuthathe lo mtimba siwufake 6 feet down lenzawo lokuhlala khona tidumbu babenze nezi kuthiwa kusejiyona nawehla lo mtimba uhlala eshiyona uhlala nalabanye bakini labafa nakhona nakunemadloti la kufike kuhlangane khona emadloti ahlangane emhlabathini nakwendlula lapho lo mphefumulo ubuyela kuThixo lawupha nawufika khona ngilafika kudecide khona ukuthi wende kahle noma wende kabi yonke inolo yenda usesela emhlabeni nasifika embi kwesihlalo uyofakaza ngako lapha kuyovela nalokwende uwedwa utawuvela lokwende abantu bangakuboni kuvele ukuthi bhamama embi kwemhlaba embi kwesihlalo nasifika bazalo lithi iBhayibheli kwabonakala labakhulu nalabancane bonke bemembi kwesihlalo kuyobonakala ngisho nemahlazo kubonakala lokuhle lokwendile kubonakala nalokubi lokwendile ngoba lithi iBhayibheli babayawuhlwe noma kuhle noma kubi laba kwende basaphila la kulenya nawufika labanye ngeke bavume kwalokwehlulelwa bathathi nabafika embi kwesihlalo bathi uNkulunkulu hawu labanye njengamnkosi babhekaphi ungasavuni nalokuvula
kuthiwe bese number 2 kuba nendzawo lokuthiwa yiJehena ngesiGreek. Lendzawo lena kuthiwa yindzawo la khona ke lemiphefumulo, the souls lahlulekile kusebentela lizulu athathwa ayogqinwa khona. Kulendzawo ke lebaphize bayibite bathi Hades, indzawo yekulinza ulinzele kulahlwa inguna phakade. Anamani ngenda ngathi ngiva niyangiva kona. Awu ngiva mamba. So ke kulendzawo lena ke make mamba usuke nawula eHades usuke ungakefiki esihogweni. Nawufika babenzeni seHades esihogweni usuke ungene njani? Ungefiki. La eHades la khona ke nawuyindomatane lejumako lejolako legwababa legila tonke tika la khona uthi nawufika khona ngoba labanye la ngabe nje unenkinga ekulala too much. Nawufika lapha ukhanza tinyoka letingatsinwa eHades tingena ngalalo lonke singakhona tikusebenze tinemanyeva right, tikusebenze day and night. Lapha eHades kuyakhalwa, lapha eHades kuyalilwa, lapha eHades kude smile, lapha eHades la kufika khona emadimoni afika athi bosho kubani ukuthi fire wena. Akamge netilokanyana, akamge netinsilane athi awusho lo fire wakho phela sweet. And you didn't make it to heaven. Lakufike khona ukuthi ke awubhale phela amabhanana uthi uzathi swear lapho bonke ebuhlungu longabuqaba ngemhlabeni busuke sebuleke indzawo yekuhlushwa, indzawo yetinhlupho, indzawo lakhona kungena peace, indzawo lakhona kungena luthando, indzawo lakhona kungena nembeza. Bhala phela amabhanana, awubhale amabhanana. Thiwa wena njani amabhanana? Awubhale amabhanana. Hallelujah. Nangabe kwendekile ke mabangala wafika laphayana eHades wahluleka kwaKhalzulu uyawakhanza ama-keyboard laphayana mana sangumlilo kuthiwe thomoya baba thomoya, uthomoya ukhala inyembezi. Nangabe ungumake ngoba kulamala kunabomake labomake lapha nawufika nje uhlise kancane lapha nawufika ungena kunama-departments nawufika lapha khanga tingwadla tikhala tonto na tonga nawukhanga tiyakubita beyangalana wena wangalana wena uthi hamba ubone tidzakwa tijayive ekhathe emlilweni tiyakhala na ubone lapha lonke lihlobo lotshwala nalobo ongaluthenga useselamhlabeni ukhanze lapha bumahala. Indzawo yekuhlushwa, indzawo yelusizi, indzawo yetinyembezi. Konke longakucabanga bathakathi la ukhamba bakubita beyangalana wena kunemithangelo lemisha ngalana beyangalana. Nathi wakhamba ubona abanenhlito lembi bayakubita hey beyangalana wena phela siyakwazi beyangala bonke bayakubita. Ngisho ngabe kusike kwenteka phambili bekunebantu okhanza ukuthi la ungabuka nje la ngambava la esontweni sekwababedi emaja athanza ibhola more than anything. Lapha ke ibhola uyayikhanza ke lapha abenzenisa Thafa Mabhida Stadium, Moses Mabhida Stadium, Taka. Now fika lapha yakubita ibhola beyangala isuka iphinga umlilo kunekukhala nekugedla
kwamazinyo. Kunekukhala nekugedla kwamazinyo. Ngiyala kunibuta mina bazalwane. Are you ready? Vele wena sungaya eHides ngenza bayethi awukhonje kuyeke nakuhleba. Vele sungaya eHides ngoba awukhonje kubongela umuntu wena. Vele wena sungaya eHides ngoba vele awukhona kuvala emathanga. Vele sungaya eHides ngoba awukhona kuvala zipho nje. Khulumile last week ngathi singafiki isikhathi sendlala. Singafiki isikhathi sendlala. Singapheli isikhathi senala. Bambe mathuba. Kuyawuthi ke ngelanga lelikhulu lekwehlulelwa. La khona wonke umuntu uyobe emile. Sesimukelisa imiqhele. Nasimukelisa imiqhele. Akusho ukuthi nase uthola umqhele lomnengi so yokuqualify kezulweni. Kunemqhele we7 lokungeke kube lula kuba nawo. Kunemqhele we7 because bazana sengimtshela ing7 imiqhele bese ayithola nasifika ezulweni. Lo mqhele we7 babenzeni nisi. Nilalithi iBhayibheli kwabonakala labakhulu nalabancane bemembe kwesihlalo. Kuthiwa incwadi davulwa. Lo we7 kuthiwa nalenye yavulwa. Kuthiwa incwadi yakuphila. Kuthiwa bonke emagama abo langazange afumaneke encwadini yakuphila. Baphoswa emgodini longenamkhawulo. Baphoswa emlilweni longapheli. Baphoswa la khona lithi iBhayibheli imbethu yakhona ayifi nelangabi lakhona aliqishi. Kuthiwa kunekukhala nekugedla kwamazinyo. Impilo yemuntu yinye bazalwana saphila emhlabeni. Kulwele na usaphila la balekela lilaka lolukhulu lelidaba. Na ubambe Jesu ubambisisa. Na ubambe emadloti khubeka. Na ungafuni ukushintsha khubeka emadlotini akho. Bathi ngimemethele God's kingdom praise. Sesifikile isikhathi sekuthi lababukhona labakhona uNkulunkulu babukhona ngamoya nangeliqiniso. Isikhathi sekwena ngazuthi siphelile. Isikhathi sekupretenda siphelile. Isikhathi sekwena ngazuthi uhamba kahle kanti uhamba ngabe siphelile. Titawuvulwa incwadi uyobaphi wena ngemhlawe kuphela. Atawupintwa ke magama sesiyathandaza. Beyathi ngoba lethi ke sitheni ke praise team. Beyathi ngoba lethi ke sizothwala inyanda. Thina sizothwala inyanda. Sizothwala umqhele. Ngomhla wenjabulo sothwala wenjabulo mhla wenjabulo sizothwala sizothwala mhla wenjabulo sizothwala mhla wenjabulo sizothwala mhla wenjabulo sizothwala yanda mhla wenjabulo litawufika langa lekuthwala inyatha
litawufika lenga lekuthwala umkhele, but the sad part sebayithwele inyanza nalenye incwadi itawuvulwa. Ngabe ligama lakho litawufunyanwa yini kulo? Athi lobhala kangcono ningajajuliswa thina lomhlaba, ningajajuliswa lidumo lesikhashana, kodwa sebendelani ukuthi amagama enu abhalwe encwadini ekuphila. Ngabe lakho ligama likhona yini encwadini ekuphila? Yebo, ngabe ukhona esontweni, ligama lakho libhaliwe yini encwadini ekuphila? Asendluleni sesiyavala. Ngalelanga lelikhulu leli ke, laba emagama abo angakafunyanwa encwadini ekuphila, kuthiwa bayophoswa echibini lelovutha njengelitiko, bayophoswa echibini lelovutha njengeziko. Cela kuda, cela kuda. Are you ready now? So ulungele yini? Cela kuda nje sesivala. So ulungele yini? Sitawufika isikhathi sekuwuflathela lo mhlaba. Ene naku lokhu dangerous. Naku lokhu dangerous. Njengoba nang MC nje ufike wathi uyamthanza Jesu, automatically wehlulelwa kwakho MC akusafanani nekwebazalwane. Uyabona awukafiki khona na usaphila ucabanga umuntu walomhlaba. But usuka sowufike khona la khona konke lokucabangako, ucabanga ukuthi nangafa ke ngabhekaphi, nangawuflathela ke lo mhlaba ke ngabhekaphi, nalikathilithwa ke lelidlangala ke ngabhekaphi. Number 2 bantu abasha ngalidonsa litologo lebafana labang-15 ulidonse bavele bakudumise nasesikolweni. Ayisukaneni madoda, hayi kuyababamba, akuna stress lo. Wafika nje nawe uyavuma kananzaba, ulunge kakhulu, une-favor, unemusa. Cela kokubuda mina so idonsile ikuthola kuyokusita ngani na ushiya lo mhlaba uyekukhaleni kwangona phakathi. Lakhona impethu yakhona ingafi, lakhona mlilo wakhona langabi lakhona lingaqini. Here comes labata ufumane amagama abo abhalwe encwadini yekuphila liBhayibheli, batawuthatha bangene kuphileni, bangasaboni ubuhlungu, bangasaliboni usizi, bangasatiboni ihlupheko, abasaba bangasacabanga kwalo mhlaba, bangasacabanga kwalo mhlaba, ngoba kwalo mhlaba kuyobe kwendlulile. Bangasacabangi lokuphelako, bathi impilo yabo iyobe seyisime kuNkulunkulu. Kuthiwa bayosulwa tinyembeni, siyosulwa izinyembeni. Cela simeni ngithi inyama nokufa kungasekho. Orado boshada barada kabarabaya henaya no shada barabakadabaya. Sasiyathatha
sonke siyathandaza. Awukuzobongwa ongwana akhawe ona apiwe webe emikeke abuse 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 Shalo shalo Lenkosi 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 ekhaya uyabonga bazalwane sobona verse 4 uthi-ke noma siqale verse 3 uthi-ke uthi ngemva lifi liphuma esitalweni sebukhosi limemeta kakhulu lithi nalo likhaya laNkulunkulu likubantu uNkulunkulu utawuhlala emkhathini wabo bona babe bantu bakhe uNkulunkulu qobo lwakhe uyawuhlala nabo abe uNkulunkulu wabo. Verse 4 uyawubesula tinyembethe emehlweni abo sekuyawubathe kufa nekulila nekukhala nebuhlungu ngobe kwakukala sekwendlulile. Hanaboshana hawu aphiwe nemaqhawe aphiwe nemichele. Lethi-ke iBhayibheli la lesifunza khona utawube sewuyatesula netinyembezi emehlweni abo uthi lusizi nengathazo nekuhlupheka nebuhlungu kuyobe sekungasekho. Kuyawuba njani bazalwane sesifikile embe kwesihlanu. Ake ngithandaze nemuntu ongathi Nkosi Jesu ngifuna kulungisa ubudlelwano.
Nawukhona ngicela nje usuke la ngapho. Nawukhona khona ubuye sitothandaza nawe. Ekho. Enkosi yo. Yawubonga. Utawufika isikhathi sekufa noma ibuye inkosi Jesu. Bunjani budlelwane bakho naNkulunkulu? Unamnela bathi ncebo yaNkulunkulu uthanaza nami, ufuna kulungisa budlelwane. Oya sithothanaza. Uyabona leya namhla indzaba nebazalwane ayisindzaba yalabanye abantu bathi indzaba yakho wedwa, wena wedwa futhi. Impilo yakho le uyabona uma uyawufuna kuchuzelwa bangani bakho noma uyawufuna kuchuzelwa kulabanye abantu impilo yakho naNkulunkulu, ubobona utawugejwa luzulu, ubobona utawuye hide sekukhaleni. Bunjani ubudlelwane bakho naNkulunkulu? Cela kuthandazana nothi Nkosi Jesu nangini. Siphale sonke amehlo wethu. Nkosi, Nkosi yo. Hey, uyabona bazalwane. Abuse njalo. Cela ibandla lonke liphakamise entamo. Nani niphakamise entamo. Makungabikho osalayo. Akungabikho osalayo. Akungabikho osalayo. Cela kuthandaza. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga babe. Livi lakho selehle njengemvula. Dondorodo boshara baba yendele boshara baba. Sidolongisa nje bodlelwane noNkulunkulu. Namoya ngcwele ngokuthandazo wami. Seumsebenzise kangaka kuba sitsha. Sekuphakela livi lakho. Awungangendluli Jesu. Angendluli moya ngcwele nala khona sewubusisa labantu. Naba moya ngcwele abantwana bakho uyabathandazela kuthandazana libandla lonke. Salungiswa budlelwane moya ngcwele. Oraba shanda raba basanda lekelele kadada. Kana imvuselelo moya ngcwele phakathi kwabo. Orando stele mande shanda baraba edelele kadada. Shanda la baba sokande emrata korako sekele shatata. Manda la baba saya mandele bo shanda baya. Cela sinigeten kuno tumulitanga msafara. Sensayo.
Yokukhuleka bathangala endleleni kusekhona bangayazi imfihlakalo yokukhuleka bona bathangala yokukhuleka siyathola swaphiwe okukhuleka abafuna ukuthandazela abazalwane bethu phambili ngabe uyagula ngabe ufuna kwethwaliswa ngabe una buya ngaphambili ukukhuleka sithola amasha swaphiwe kusekhona abantu bangayazi imfihlakalo yokukhuleka bona bayathangana okukhuleka siyathola abazalwane thola amasha swaphiwe okukhuleka siyathola abazalwane sithola amasha swaphiwe What you said,
Abantu akushwala ngoba kasimunye laba hlaseleka kona kune moya wemandi noma ke ngithi wedinyoka longene ngemandla these days, because ngibone dinyoka leting3 letinembala lengakavami letingakajwayeleki, and then ngibone ishaywa lenyoka mane kwase kulahleka lokho kuyishaya manje ngithi bekungabonakali lokho kuyishaya. Ngifuna kuthini bazalwane ebandleni namuhla ulahleke lesishayo noma ke lenkemba lelivi laNkulunkulu uze bazalwane nibe nemandla ekulwa nimelane nemachinga sathani hloma ntonke dikhali uze nikhone kulwa nijike ninqobe hloma dikhali bazalwane lelivi laNkulunkulu libe sisekelo seliqinisa empilweni tenu. Haleluya. Hloma ntonke dikhali zenda ukhona kulwa nelanga lelikhulu. Hloma ntonke dikhali uzenda ukhona kulwa langetikhathi tematima. Hloma ntonke dikhali uzenda ukhona kulwa nange winter lange dry season egameni likaJesu. Sesiyahamba bazalwane ngicela kumemetela ngithi ngalesithathu vele sengumshawushile libhodo lasehotela iyaqala iprayer nga6 sesibuyela ku Wednesday na Friday egameni likaJesu. Ke ngalesithathu this week kusukela nje nga6 kutabe sekuvele kuqutshulwa kuya phambili nalongayingeni utaza ingene nalongayifuni utaza ayifuni. Hallelujah. This year I am praying for two things egameni likaJesu. Number 1 ufuna ukuthi lenzawo le imbone enkulunkulu usenziswe abantu abaningi kakhulu this year. Number 2 ngifuna abathakathi balenzawo le bayikhothe imbenge yomile buya MC. God bless you.